ဒီနေ့လည်းဗီဒီယိုကလစ်တစ်ခုကြည့်မယ်ဒီဗီဒီယိုကလစ်လည်းကရုဏာကိုသူတင်နာလောက်ထားတဲ့ဗီဒီယိုကလစ်ပါပဲဒါလည်းပဲအမေရိကန်နိုင်ငံကယ်လီဖိုးနီးယားပြည်နယ်ကသူတွေနာလောက်ထားတာဖြစ်ပါတယ်မနေ့ကပြတဲ့ဟာလည်းကယ်လီဖိုးနီးယားတက္ကသိုလ်ကကယ်လီဖိုးနီးယားပြည်နယ်စတန်ဖတ်တက္ကသိုလ်မနေ့ကကြတော့နောက်ပိုင်းဆိုင်ရာဒီကထားပြီးတော့သူတွေနာလောက်ထားတာဒီနေ့ကျတော့လူမှုရေးပိုင်းဆိုင်ရာလူမှုရေးနယ်ပယ်မှာကရုဏာကိုဘယ်လိုအသုံးပြုလဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာသူတွေနာပညာရှင် Kim Dew ဆိုတဲ့ဆရာကြီးအကြောင်းအရာ၃ခုသူဥပမာလေးနဲ့ထုတ်ပြထားပါတယ်တစ်ခုကတော့ဝါရှင်တန်ပြည်နယ်ဝါရှင်တန်မြို့တော်မှာဝါရှင်တန်ပြည်နယ်အမေရိကန်ဝါရှင်တန်ပြည်နယ်နဲ့ဝါရှင်တန်မြို့တော်နှစ်ခုရှိနေတာဝါရှင်တန်ပြည်နယ်မှာရှိတဲ့နေရာတနေရာမှာလူတစ်ယောက်ကစားတောက်ဆိုင်ဖွင့်ပြီးကစားဖွင့်လက်တဲ့အထိမ်းအမှန်နေနဲ့သူတငယ်ချင်းတွေနဲ့ညနေပိုင်းဝိုင်းတောက်တဲ့ပွဲလေးပေါ့နော်ဖွင့်ပွဲအောင်မြင်တာကိုအောင်ပွဲခံတဲ့အနေနဲ့လုပ်တာအဲ့မှာလူတစ်ယောက်ကတနတ်နဲ့ဝင်လာပြီးတော့ဓမြတိုက်တယ်ပိုက်ဆံပေးပါဆိုသူတို့ပိုက်ဆံမပါဘူး credit card တွေပဲကိုင်နေခိုင်းတယ်ပိုက်ဆံငွေသားမပါဘူးပေါ့မပါတော့သူကစကားပြောတယ်သူတောင်းပါနဲ့ဒီလိုမလုပ်ပါနဲ့တယောက်ကခင်ဗျားအမေမျက်နှာကြည့်ဦးလေကျမတို့ဘောမှာဒီလိုလုပ်မယ်ဆိုရင်ခင်ဗျားအမေနောက်တာရလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကြီးပြောတာစီယုံတဲ့တကူအောင်အောင်နောက်ဆုံးကျတော့ဘယ်ဟာအောင်မြင်သွားတော့ဆိုတော့ဒီမှာကျမတို့စုပေါင်းပြီးတော့လုပ်နေတာကအောင်ပွဲခံနေတာပါကျမတို့တဏှာနဲ့ချိန်မဲ့စားကျမတို့နဲ့ဝင်ပြီးတော့ဝိုင်းတောက်ပါလားစားစရာတောက်စရာတောက်ပါလားဆိုတော့အဲ့ဒီလိုသူ့ကိုယုံကြည်မှုပြပြီးတော့သူ့ကိုဖိတ်ခေါ်တာအဲ့မှာအဲ့လိုဖိတ်ခေါ်တာကိုသူကမနေ့က73နှစ်သားဆရာဝန်ဒီခွဲစိတ်ကူတာပါကူအိုနောက်ခွဲစိတ်ကူတာပါကူဖြစ်မဲ့ကလေးလူပဲသူ့ကိုအရေးတယူပြောတဲ့ဆက်ဆံတဲ့လူမရှိဘူးခါကြတော့ဒီလူလည်းအဲ့လိုပဲနေမှာအဲ့ဒါနဲ့သူတို့ကိုတဏှာနဲ့မချိန်တော့ဘူးနောက်ပြီးတော့လည်းပဲဖက်ဆန်နဲ့မတောင်းတော့သူတို့ပေးတဲ့ဝိုင်းတောက်တယ်cheese တွေစားတယ်နောက်ထပ်တောက်တယ်ပြီးတော့သူတို့နိုင်ငံမှာအရေးကြီးတဲ့ယဉ်ကျေးမှုတစ်ခုကချင်းချင်းဖက်ကြတာတွေ့တယ်ဆိုရင်ချင်းချင်းဖက်တယ်hug လုပ်တာအဲ့ဒါကျွန်တော်ကို hug ပါဆိုသူကပြောတယ်တယောက်စီသူ့ကိုဖက်တယ်ပြီးတော့ group hug ဆိုတော့အကောင်လုံးဝိုင်းပြီးတော့ဖက်ကြຫນွေတွေးမှုပေးတယ်အဲ့ဒီဟာပြီးလဲပြီးတော့သူက sorry ပြောပြီးတော့အပြင်ထွက်သွားတယ်ဆိုလိုတာကအဲ့ဒီနေရာမှာဒီစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဆရာကြီးပြောတာတော့ဒါကရုဏာကြောင့်ကရုဏာစကားကြောင့်ကရုဏာအမြင်ကြောင့်ခရစ်စတီနာဆိုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကကရုဏာနဲ့သူ့ရဲ့
လူအပ်ချက်ပေါ့ကရုဏာဆိုတာက what do you need စကားလုံးလေးလုံးတင်ပါလူအပ်ဘာလူအပ်မှုရှိနေလဲတခြားလူရဲ့လူအပ်မှုကိုကြည့်ဘုံတော့လူအပ်မှုကိုမကြည့်ပဲနဲ့ action ဆိုတာကအဲ့လူရဲ့အပြောဆိုပဲကြည့်အဲ့လူအပြောဆိုဒီနေရာသူ့အပြောဆိုတာပတ်စံပေးပါတဏှာကြီးပြပြီအဲ့ဒါသူ့ရဲ့ action ကိုကြော်ပြီးတော့ဗာကြည့်ရမှာဆိုသူ့ရဲ့ deep seated need ဆိုတာကအရန်ကိုလူအပ်နေတယ်ဒီလူအပ်နေတဲ့ဟာကပိုက်ဆံဟုတ်ချင်မှဟုတ်မယ်ငွေထွေးမှုဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်နားလည်မှုဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်သူ့မှာရှိတဲ့ပြဿနာကိုအတိမတ်ပြုတာနားထောင်ပေးတာအဲ့ဒီဟာဖြစ်ခြင်းဖြစ်မယ်အဲ့ဒါတခုသူပြောပါတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ single mother ဆိုအဲ့ဒီကယ်လီဖိုးနီးယားပြည်နယ်မှာပဲအမေတယောက်ကနော်သူအိမ်ထောင်ပြတ်သွားပြီးတော့ကလေးငယ်လေးနှစ်ယောက်အကြီးတယောက်ကိုနေခင်ကလေးထိန်းနေနေရမှာတော့ထားအငယ်တယောက်တော့သူ့နဲ့အတူအလုပ်သွားတဲ့အခါခေါ်ယူသွားတယ်3 ရက် 4 ရက်လောက်ကြာမှာသူ့သားကြီးကိုအဲ့ဒီကလေးထိန်းစင်တာနေပြီးတော့နင်းထုတ်တဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီအကြီးကိုအိမ်မှာထိုင်ပြီးတော့ထဲရမယ်ဆိုရင်သူအလုပ်မလုပ်တော့သူ့မှာဝင်ငွေမရှိဘူးတမိသားစုလုံးငတ်မှာပဲအဲ့ဒါနဲ့သူကစိတ်ထဲမှာဒေါသတွေဖြစ်အဲ့ကလေးခေါ်ပြီးတော့ဆရာဝန်စီသွားဆရာဝန်စီမှာဘာလုပ်ဖို့လဲတော့မသိဘူးဟိုလက်မှတ်လိုချင်တာလားဘာလိုချင်တာသူ့သားကိုကြည့်စေချင်တာလားမသိဘူးဒါမဲ့ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာ तू ကဒေါနဲ့မောနဲ့တွေးတယ်လူတိုင်းကိုနော်ဒီစီမကိုရ receptionist ကိုရောခါတယ် all လိုက်ဆူလိုက်ဟောက်လိုက်အဲ့လိုလုပ်နေတာပေါ့ဟိုက security ကြီးလှုပ်ပြီးတော့ဖြောင်းဖြာခိုင်းတာလည်းမရဘူးအထက်ကစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာကျွမ်းကျင်တဲ့ psychologist တယောက်ကိုလှုပ်ပြီးတော့ပြောတာလည်းမရဘူးသူသားကိုဆူလိုက်လာပြောလူကိုဆူလိုက်အကုန်လုံးကသူရန်သူလို့ဖြစ်နေနောက်ဆုံးတော့ David ဆိုတဲ့ psychologist တယောက်ကဒီကရုဏာအသုံးပြုပြီးတော့သူ့လာပြောတယ်You seem upset. Nah. You seem upset ဆိုတော့ခင်ဗျားတို့စိတ်ညစ်နေပုံရတယ်တော့စိတ်ဖြစ်စီမှုများနေပုံရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒါ तू ဖြစ်နေတာ ਨੇ တထက်တယ်ဆိုတော့ connection ရပါတယ်ငြိမ်သွားတာတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့connection ရသွားတော့Do you need attention? Do you need attention ဆိုတော့ကျွန်တော်ဘာကိစ္စပြရမှာတော့ဘာနားထောင်ပြရမှာတော့ဒါက तू လိုတဲ့ဟာ तू need तू လိုတဲ့အဲ့လိုပြောတဲ့ခါကျမှတစ်ခါပြောတော့မြန်နှစ်ခါပြောသုံးခါပြောဆိုတော့အဲ့မှာတုံ့ပြန်မှုထွက်လာတယ်တုံ့ပြန်မှုသူဘာပြောပြန်သူ့သားအကြောင်းပြောပြတယ်သူ့သားအကြောင်းပြောပြတဲ့ခါကျတော့ဒီလောက်ဆိုရင်တော့ဒါဖြည့်ရှင်းမှုနည်းလမ်းတွေအများကြီးရှိပါတယ်တခြားကလေးထင်းစန္ဒာတွေခေါ်ကြည့်မလားသူတို့နဲ့ဆက်သွယ်ရမလားဆက်သွယ်မယ်မဟုတ်ရင်လည်းအိမ်နီးနားချင်းတယောက်ယောက်ကိုပတ်စံပေးပြီးတော့ဒီကလေးကိုကြည့်ခိုင်းမလားအဲ့ဒါလည်းလုပ်လို့ရတယ်မဟုတ်ရင်လည်းအခုနင်ထုတ်ခံရတဲ့ကလေးထိန်ဌာနဟိုပြန်ပြီးတော့ရှင်းပြမလားအဲ့ဒါလည်းရှင်းသူကရွေးချယ်စရာအများကြီးရှိလာတယ်ဒါကိုသူတို့ကကရုဏာလို့ခေါ်တယ်
ပြဿနာလက်တွေ့ဖြေရှင်းတာကိုပြောတာဒါကြောင့်ကရုဏာလို့ပြောရင်ဘုရားယောဂီတွေရဲ့အမြင်ကိုပြောင်းစေခြင်းနဲ့ကရုဏာဆိုတာတဏှာပါတယ်ဒီလိုပါဇက်ကနေရွတ်ဆိုရုံနဲ့ကရုဏာမဖြစ်ဘူးဆိုတာလေးပြောပြခြင်းဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ကအဲ့ဒီလိုအကြနနာမိန့်တော်မူတာနော်တခြားလူတွေရဲ့ဒုက္ခကိုဖယ်ရှားပေးခြင်းနဲ့အစွမ်းတတိဖယ်ရှားပေးခြင်းနဲ့နှလုံးသားမြန်မာနိုင်ငံရဲ့စေကြောင်းတွေမှာသူတို့ရဲ့ motto သူတို့ရဲ့ဆောင်ပုဒ်ကပါဠိလိုပေါ့တရားအနုကမ္ပါဥပဋ္ဌာကဒါကရုဏာရဲ့စကားလုံးကြီးပဲပါဠိထဲကနေယူထားတာနော်ဒါအင်္ဂလိပ်ခေတ်တရားဆိုတာကကိုချင်းစာရစ်ဖြစ်တယ်အင်္ဂလိပ်လို empathy လို့ခေါ်တယ် sympathy နဲ့ဘာကွာတော့ sympathy လည်းကိုချင်းစာတာပဲ empathy လည်းကိုချင်းစာတာပဲ sympathy ကတော့တခြားလူတွေရဲ့ဒုက္ခကိုသဘောတရားအရနားလည်ပေးတာ။အော်သူဒါလေးဖြစ်နေတယ်နားလည်တယ်ဒါပေမဲ့ဝင်ပြီးတော့သူ့နေရာမှာကိုမခံစားသူ့နေရာကိုဝင်ပြီးတော့ခံစားရတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါ empathy ဤနေစား empathy ကပုံမြင့်ဝင်ပြီးတော့ခံစားတာ empathy မိုင်းဘုံဆရာဘုရားကြီးနေစဉ်ဘုရားဝတ်ပြုတဲ့ထဲမှာသူများတွေမရွတ်တဲ့ဟာတွေလည်းပါတယ်အဲ့ဒါတော့ဘာတော့ဓမ္မပဒပါဠိတော်ထဲနေပြီးတော့အတ္တနာဥပမကတ္တဝါအတ္တနာဥပမကတ္တဝါဆိုတာက put yourself in that place ကိုယ်ကိုသူတို့နေရာမှာထားကြည့်ပါဒါဗုဒ္ဓမြတ်စွာဘုရားဟောထားတယ် ethic ဆိုတာလေလူကျင့်ဝတ်လူစာရိတ္တလူတူရဲ့ကျင့်ဝတ် community တစ်ခုရဲ့ကျင့်ဝတ်ဝန်ကြီးဌာနတစ်ခုရဲ့ကျင့်ဝတ်အစိုးရတစ်ခုရဲ့ကျင့်ဝတ်ဆိုတာသူကဒီကနေစားတာပဲအတ္တနာဥပမံကတ္တဝါနာဟနေယနာဂတိတဲ့အပြည့်စုံကိုယ်ကိုသူတို့နေရာမှာထားပြီးတော့နာဟနေယမငင်းစေရအောင်နာဂတိနာကျင်အောင်မလုပ်ရအောင်မတတ်ဖြတ်ရအောင်ဆိုလိုတာကပါဏာတိပါဒဝေရမဏိတေခပရံတမတိယာမိဆိုတာကရုဏာအခြေခံတယ်လို့ပြောချင်တာကဲဟုတ်ပြီအုပ်စုအနေနဲ့လည်းပဲဒီကရုဏာအလုပ်ဖြစ်တယ်ဥပမာစာသာဆိုင်မှာပြဿနာဖြေရှင်းနိုင်တယ်နောက်တူချင်းစီအနေနဲ့လည်းပဲဖြည့်ရှင်းပေးနိုင်တယ်ခဏနှစ်တုန်းကရန်သူလို့မြင်နေတဲ့လူတွေကိုနော်အဲ့ဒီကလေးအမေကအခုတခါထိုင်ပြီးတော့စကားပြောနိုင်တယ်ခဏနှစ်တုန်းကအဲ့ဒီစေကန်းကလူတွေပေါ့နော်ဒီဖွားကြီးကဘာလဲမသိပါဘူးဝင်လာပြီးတော့တို့ကိုဒေါနဲ့မောနဲ့ခါနဲ့လာပြီးတော့မွေးတယ်ဘယ်လိုလုပ်တယ်ညာလို့လုပ်တယ်သူ့ကိုအဲ့ဒီလိုကြီးမဲ့အစားသူ့မှာရင်ထဲမှာတကယ်ကိုလိုအပ်ချက်နဲ့ရှမ်းလိုအပ်ချက်ပြင်းပြတဲ့လိုအပ်ချက်ရှိနေတာပါလား deep seated need အဲ့ရှိနေပါသူ့ကိုအဲ့လိုနားလဲပြီးတော့သူ့ကိုကူညီခြင်းနဲ့စိတ်ဆက်လက်ပြီးတော့ရှိနေပုံမှန်ဒီတချို့လူကရုဏာမရှိရင်ဘာလုပ်မှာလဲဖုန်းဆက်ပြီးတော့ရဲခေါ်လိုက်မှာပေါ့ကဲဟုတ်ပြီဒီနေရာဒီမှာအလုပ်ဖြစ်တယ်တကယ်လို့ system အနေနဲ့ဆိုရင်စနစ်အနေနဲ့ဆိုရင်
Senate look at it. Senate yes and no Senate go chim samu. Senate jump ship or lare. Pajibakari, yes, a change of moody, and as a Polo Maro, Pit Nina. And I could Jim video. Pit Nina, I don't you. Lupu Yedin, Lume, Biduri, Janam, American name, Piatana Shila, Tua. Nepal Yanchi. Lumere out Bobby Grand, Pramazon of Lumere, Lumere with June, Pit Dome Jude, Nesate, now Banjano. Lumere, Lula Quinjala Cataro. The room quite as some was celebrated she needed. Celebrated she needed. Institutionalized discrimination so that she. Senate quite as a son. From England, sign out at Nidon, Stephen Lawrence, session engineer town alley, attack. Luxury, but no, or gang, that type of. I have called Palladium, Pom people. Palladium, luxury. Anyhow, oh, the other GTL. Song San Sisi, Homa, a soya song and Sisi, Mayon Jibu, so ye. They are to GDO, Song San Sisi kind. Inquiry, do Royal Commission, do Eluamibo, Anna Bill, no kind. Homaro, Utia ye, to a two. Lula Queen Shige, to Duicon to Shige. Pepper Coma to Malabo. The Anduji to ye sing Kansarema, sing as a billion doing as a matter. Homa Shide Yeria that point like institution like quite as a Samushi so we do pure. And I will. So I can live it, so as I can live it. And I hope I'm shooting to pure red, I'm shooting. Pon Soluraga American Nama, Aripiatana, Kutati, a dying that who is she needed. Damn Etipiatana go, your ne on loaded him. Paramazo to zero tolerance. Low one. Democrat, long a criminal policy, Palladium, and Lumeri who Sassan. Lumeri levedo dilo, Matea Sassan and do dilo Bogiro, Janan Sassane, and Lupono. Alumin biro, Yedo Bobiro, Agata Tare, Pogra Tandiatare. Lanamio Rema, Lanamio Louis said Bantama. Lumega, Lunesu, Madaga Lunesu. Damn, stop and sit, Suraka. Palega. Through a cow, webship, lunch out bar of webship, Yabido, sharp wheeler, Lumede and Yasuji. Lendem, a kuro Matilda, Yaukansaro. Taka, system failure. System failure, that's Senate. Jashomo Sneye Mayumu. Elo Sne Mayumu Mu Karuna and Patient Naira. Ye know in Auto Patient California Palladium. Elo Patient Kaman Mayumu Pumiali Dodane, Jause, Mayonji Mune. And an patient catcher, Mayamu Pumiali,
လူမဲတွေကလည်းပဲရှေ့နေငှားပြီးတော့ရဲတွေကိုပြန်ပြီးတရားဆွဲတယ် Connie Rice ဆိုတဲ့လူခွင့်ရေးတက်ကြွလှုပ်ရှားသူဆရာဝန်တယောက်ကလူမဲဘက်ကနေပြီးတော့အနှစ်20တဲ့တစ်နှစ်မဟုတ်ဘူးနော်နှစ်နှစ်မဟုတ်နှစ်20အနှစ်20လူမဲတွေအတွက်တရားဆွဲပြီးနှစ်တိုင်းနိုင်တယ်တစ်နှစ်ကိုဒေါ်လာတန်900လောက်ရတယ်အနှစ်20 10 billion ရတယ်10 billion ဒေါ်လာတန်ပေါင်း1000လောက်ရတော့နှစ်20လဲကြာလဲကြာရောဒီရှေ့နေရဘာပြောဆိုတော့ငါရွေချက်ကမအောင်မြင်ဘူးလူတွေအသေးနဲ့အောင်ပစ္စည်းဥစ္စာတွေအပြည့်စည်ခံနဲ့အောင်နောက်တယောက်ကိုတယောက်ကြည့်တဲ့နေရာမှာတန်တရားနဲ့မကြည့်အချင်းချင်းတိုင်းသူပြည်သားအနေနဲ့ကြည့်အောင်ဒီရွေချက်တစ်ခုမှဖြစ်မလာဘူးဒါကြောင့်တရားဆွဲရုံတစ်ခုနဲ့တော့မဖြစ်ဘူးတင်တယ်တရားမဆွဲတော့သူကဘာလုပ်မလဲဆိုတော့အရင်တော့သူကရန်သူလို့ထင်ထားတယ်မြင်ထားတဲ့အဲ့ဒီရဲတွေစကားပြောတယ် psychologist တွေအကူအညီနဲ့ civil activist ဆိုတာကလူခွင့်ရေးဆိုင်ရာပုဂ္ဂိုလ်တွေအကူအညီနဲ့သူ interview သွားလုပ်တယ်နှစ်ကြာတယ်ရဲအရာရှိ900ကိုတယောက်ချင်း interview လုပ်တယ်သူတွေ့ရတဲ့ဟာကသူတုံ့လှုပ်စေတယ်သူကဘာတွေ့တော့ဆိုတော့ Connie Rice Mrs. Rice ကျွန်တော်တို့ကအဲ့လူမဲတွေကိုကြောက်တယ်ကျွန်တော်အဲ့လူမဲတွေကိုကြောက်တယ်သူကလူကောင်းကြီးတွေတချို့ကထောင်ထဲကနေထွက်လာတယ်တချို့ကလည်းပဲဒီတိုင်းပဲသူတို့ယဉ်ကျေးမှုအရာဟိုကခက်ကြမ်းတန်းအဲ့ဒါကြောင့်သူတို့ကိုမကြောက်အောင်ကျွန်တော်တို့အသင်ပေးပါကျွန်တော်တို့ကကြောက်လို့ကျွန်တော်တို့ကတော့လက်ဦးယူထားမှာပဲလက်ဦးအရာယူတာတယောက်တည်းပြောရင်သူနားရရောက်ချင်မှရအောင်အယောက်90ပြောရင်နားရရောက်ချင်မှရအောင်အယောက်90ဆို100ခိုင်းတော့အယောက်90ဆိုရင်10ခိုင်းတော့နားရရောက်ချင်မှရအခုကျတော့လူတိုင်းကအဲ့ဒီ fear factor ကိုပြောပြကြောက်စိတ်နဲ့ဆိုရင်တော့မနေ့ကဘုံပြောသွားတဲ့အတိုင်းပဲအုံနောက်ကဘယ်အုံနောက်အလုပ်လုပ်တာတော့အမိတ်တလန်ဆိုတဲ့ဒီမှာကြောက်တဲ့အုံနောက်အလုပ်လုပ်တာကြောက်တဲ့အုံနောက်နဲ့သူကရှောက်ပြီးတော့စီမံနေတာနော်ကြောက်တဲ့အုံနောက်နဲ့လူတိုင်းကိုရှောက်ပြီးတော့ကြည်နေတာလူတိုင်းကိုရန်သူလို့မြင်နေတော့တာသူကြောက်တဲ့အုံနောက်ကြောင့်အဲ့ဒါကြောင့်မကြောက်အောင်ဘယ်လိုလုပ်ရမှာတော့စိတ်ဓာတ်ပိဋကပညာရှင်တွေအုံနောက်ပိုင်းဆိုင်ပညာရှင်တွေနောက်ပြီးတော့လူခွင့်ရေးဆိုင်ရာပုဂ္ဂိုလ်တွေအဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့တိုင်ပင်နောက်ပြီးတော့လူမဲဒီနဲ့လည်းတိုင်ပင်ရေးနဲ့လည်းတိုင်ပင်အကုန်လုံးတိုင်ပင်ဒါကရုဏာလို့ခေါ်တယ်ကရုဏာတနာပါတယ်ဆိုပြီးတော့ကိုယ်ကြောင်းမှာကိုယ်အိမ်မှာနေပြီးတော့ပြဿနာအကြောင်းမစင်စားပဲဆုတောင်းရုံနဲ့သူမပြီးဘူးနော်ကရုဏာဆိုတာကမြတ်စွာဘုရားကကရုဏာကိုလုပ်ပြတာလေမြတ်စွာဘုရားကရုဏာကိုလက်တွေ့နဲ့လုပ်ပြတာကာယကံမေတ္တာဝစီကံမေတ္တာဆိုတော့သူကလက်တွေ့ကိုပြောတာမနောကံမေတ္တာကစိတ်ထဲနဲ့တွေးတယ်ဝစီကံမေတ္တာနဲ့မနောကံမေတ္တာကအဲ့ဒါလက်တွေ့ပြောဆိုရတဲ့ဟာတွေလက်တွေ့လုပ်ကိုင်တဲ့ဟာတွေကိုပြောတာ
အဲ့ဒါနဲ့ဘာလုပ်တော့ဆိုတော့အဲ့လူမဲတွေနေထိုင်တဲ့ရက်ွက်တွေမြို့နယ်တွေထဲမှာပြည်သူအကျိုးအတွက်သွားလုပ်ပေးတယ်တစ်ဖက်စလုံးကိုတွေးပြီးတော့ဆွေးနွေးပြီးတော့လူအပ်ချက်တွေကိုလိုက်ဖြည့်ပေးတယ်အဲ့ဒါတော့ဘာလို့ဆိုတော့လူငယ်တွေတော့အားစားလုပ်ပေးတာလို့နောက်မှကျတော့ကျမ်းမာရေးကစေကြည့်တယ်လေစေုံကစေကြည့်တယ်အလုံးမရှိရင်အာမခံမရှိတဲ့ခါကျတော့စေုံသွားဖို့လည်းခဲတယ်အဲ့ဒါတွေကိုစောင့်ရှောက်ပေးတယ်သူကျမ်းမာရေးဆိုင်ရက်ွက်တယ်မှာတော့စောင့်ရှောက်ပေးတယ်နောက်ပြီးတော့ study center ဆိုတာကဘုဒ္ဓလေ့လာတဲ့ဟာတွေအဲ့ဒါတွေလုပ်တယ်ဆိုလိုတာက interaction ဆိုတဲ့ဒီတစ်ဖက်နဲ့တစ်ဖက်တွေ့မြင်အောင်ဆက်ဆံနိုင်အောင်ထိတွေ့နိုင်အောင်အစီအစဉ်တွေအများကြီးလုပ်ပေးတယ်တချို့လူတွေကတော့ဒီဟာကိုယုံကြည်ခြင်းမှယုံကြည်မှာဒေါသဖြစ်နေတဲ့အချိန်စိတ်ကပူလောင်နေတဲ့အချိန်ဆိုတာအဓိပ္ပာယ်မရှိဘူးလို့ပြောခြင်းပြောလိမ့်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီလိုလုပ်ပြီးတော့တစ်နှစ်လောက်အတွင်းမှာလူတတ်မှုက86%ကျသွားတယ်လူတတ်မှုပစ္စည်းဥစ္စာဖျက်ဆီးမှု66%ကျသွားတယ်တခြားတွေရှိသေးတယ်အဲ့ဒါကြောင့်လူဖြူနဲ့လူမဲပြဿနာရှိတဲ့နေရာတွေမှာသူတို့နိုင်ငံမှာဒီဟာကိုအသုံးပြုပြီးတော့ဒါကရုဏာပေါ့နော်ဒါအသုံးပြုပြီးတော့လုပ်တယ်သူရဲ့ခေါင်းစီက reimagining compassion as power ကရုဏာကိုအင်အားတစ်ခုအနေနဲ့နော် power အင်အားတစ်ခုအနေနဲ့ပြန်တွေးပါ passive ဒီလိုလှုပ်ရှားမှုမရှိအဲ့ဒီလိုသဘောတရားမျိုးအနေနဲ့မမြင်နဲ့အဲ့လိုပြောတာအဲ့ဒါလေးဘုံတို့ကြည့်လိုက် Okay, true story. 8 friends gathered around a backyard dinner party in Washington, D.C. They're celebrating a restaurant one of them had just opened. It was about 10 p.m. There's a fellow there named Michael. He had his wife and daughter, and he was talking to his wife when he noticed a hand and the barrel of a gun come between them. A man of medium build in a clean sweatsuit stepped up and pointed the gun at his daughter, and then pointed the gun at his wife, and looked Michael in the face and said, "Give me your money, or I'm going to start effing shooting." And it was an odd coincidence that no one at the party had any money. So they started casting around, trying to figure out what they were going to do to dissuade this man, and the first thing that they came on was guilt. What would your mother think of you? Didn't work. I haven't got any effing mother. So now it's tense. And Michael's looking around and he's saying, someone's going to get hurt, maybe everybody. At which point, a woman named Christina stepped up and tried a different tack. "Hey, we're all celebrating," she said. "Why don't you sit down and share a glass of wine?" Michael said it was like a switch flipped. You could feel it. The man took the glass of wine. "Damn, that's a good glass of wine." Michael offered him the bottle. He put his gun in his pocket, reached for some cheese. He said, "Hey, could I have a hug?" Christina hugged him. Mike's wife hugged him. How about a group hug? They all huddled around him, gave him a hug, and when they let him go, he said, "I'm sorry," and walked out with his glass of wine. So what happened there? Michael says he knows what happens. It was a miracle, and you can see why he would think that, but I want to propose something different happened. I want to propose that was compassion done powerfully. And by compassion,
I don't mean the casual phrases that we throw off. I don't mean, I feel terrible for you, I can't imagine how you feel, or I know just how you feel. I don't mean that. I mean finding and meeting fundamental needs. And by fundamental human needs, I don't mean a glass of wine, a chunk of cheese, and a stack of cash. I mean those universal things that we feel we've got to have to survive as tribal animals. So I mean, sure, safety and security, but also affection, connection, being seen and heard, belonging. So we don't know what the gunman needed that night. We may never know. Whatever it was, Christina may have stumbled on it by accident or by instinct, but he wanted it more than money. And it was strong enough to deflect a bullet and maybe save a life and maybe more. So the question to us becomes, wouldn't it be great if we could marshal that and create those results in critical situations and it wasn't a miracle? Wouldn't it be great if we were adept at handling human interactions so that we could keep conflict from escalating, or so that we could sidestep it altogether? And in my experience, we can. And what that takes is reimagining compassion, not as kind of simple warmth or kindness, but instead a set of concrete practices that you can use when you don't want to get into a test of wills, that you can use when you're afraid that force will fail or escalate or backfire. Pretty simple set of practices. So listen for a call for help, share empathy, and share options. How would that look? Well, here's an example that comes from work that I've done in healthcare. Comes up pretty often. How do you cope with a patient or a family member who's really upset? This comes from work that I did in a youth mental health clinic in a really, really difficult part of town. So there's a woman in the lobby, and she's a patient's mother, and she's screaming and yelling and stomping. She's yelling at her kids, "You better get the hell over here. You better sit your butt down. You better listen to your mother." And she's yelling at the receptionist, "You better get me in to see my damn doctor." They send out a security guard. He says, "Ma'am, you can't talk that way." She ignores him. The lobby's electric. So put yourself in that situation. What are you going to do? If you're like most people, you're going to try to get her to calm down. And that's what David tried. He was the therapist who had to go out and deal with her. He said, "Ma'am, I need you to calm down." You're right. You're right. Didn't work. Failed utterly. So what we want to get clear on is why it failed. And the reason that it failed is that he was dealing at the level of actions, not at the level of deep-seated needs that we've been talking about. So imagine a bullseye that has needs at its center and actions at the periphery. Here's the problem. This woman comes in, and you can tell she's got some really deep-seated needs, yes? So she tries to come up with an action plan that will meet those needs. And when she comes up with one, she gets attached to it. Becomes if only I can carry out these actions, I'll get these needs met. And so those actions stand in place of those needs. So when David walks up and says, "You can't do those actions," he becomes an enemy that's coming between her and what she needs. And two things happen. He becomes an enemy, someone standing between her and her needs, and she escalates. So she won't listen to him, and she escalates. So what's the alternative? The alternative is to go through that process that we talked about. Listen for a call for help. And that means thinking about that dynamic that we talked about before and bypassing actions and going to needs. So looking at that woman and saying, she is not an opponent that I need to stop. She is a person with needs that she needs badly, and she's afraid she's going to fail. And that flips a switch in me, and I begin to get more open. Then I can exchange empathy with her. So essentially that means going to this person that I used to see as an opponent and saying, "What do you need?"
And you can use emotions as a guide. So if I'm getting my needs met, I'm some kind of happy. If I'm not getting my needs met, I'm some kind of suffering. I'm in pain or I'm angry. So David steps up to this woman and says, "You seem really upset." That's the emotion. "Do you need attention?" That's the need. She didn't thank him, right? Because that's the point she's been trying to get across for 30 minutes. But if he can keep that up, if he can keep up acknowledging her needs and acknowledging her feelings, she'll experience that as empathy. A switch will begin to flip in her, and she'll begin to open up. And what David found out when that happened was that there was a lot of fear behind this woman's anger. Her eldest son had just been thrown out of his third daycare for aggression, essentially for bullying. And she didn't see how she was going to get him care and put food on the table, so she was near tears. Now that David understands that, he's faced with a whole different problem than he thought he was. So now he can begin to share options with her. What looked at first like it was a demand for her to get in to see her doctor now shows up as something that can be solved a whole variety of ways. We can call your daycare center and explain to them what's going on. We can get a referral to another agency. We can call your neighbors and see if we can enlist them. And there are other options. So there are a whole variety of options, and that's important because what we're driving with this form of compassion is collaboration. It's not domination. It's not intimidation. It's not submission. And it's not compromise. This isn't yell quieter. This is a new set of options that didn't seem to be on the table before we could talk to each other. And that model that I've just laid out to you works really well one-on-one, and it works across domains. So it works all throughout healthcare, but we've also discovered that it works with parents who want cooperation from their kids, or mothers who want a better experience of life with her mother, or an executive who's got a corporate initiative and is trying to get cooperation from another executive who doesn't owe it to him. So it transfers across domains. But you might ask yourself, okay, good. It works with friends and family, it works with colleagues, it works with customers. That's nice. What about people who hate you? What about your enemies? And it's great that it works one-on-one, but we have systemic issues. What about systems? Does it work on a system-wide basis? And Connie Rice might have been asking herself those kinds of questions a few years ago. Connie Rice is a civil rights attorney and activist in LA. And her lawsuits have brought in better than $10 billion in damages as she's tried to protect and fight for communities like the Watts neighborhood in LA. You may be familiar with the Watts neighborhood. It's got a tough history. That's a place that people described as a cross between a tenement and a dilapidated army barracks. In 1965, you might remember the riots ended up in 34 deaths and $40 million in property damage. And when you're talking about property damage as a result of riots in your neighborhood, you're talking about rocks and bullets and broken glass and fire. Riots again following Rodney King's arrest in 1991, this time 55 deaths and $1 billion in damages. That's a tough neighborhood. In the 80s and 90s, there were so many homicides in this neighborhood that parents took to having their kids sleep in the bathtub. And the police responded with paramilitary campaigns. You may remember cops in riot gear. Campaigns that went by names such as Crash or Operation Hammer. And it was as a result of those campaigns and the Rodney King incident, Connie Rice went to war. In her words, went to war with the LA Police Department and began to launch lawsuit after lawsuit after lawsuit and was successful until she stopped. And you might wonder why she stopped after 20 years. And the reason was
She looked at that neighborhood and said, "This will never be enough. These lawsuits will never end. You cannot legislate behavior change. This community I'm trying to protect is segregating and, in her words, turning into a killing zone. So what do?" She said, "This problem will be solved with empathy and compassion." Over the course of 18 months, she interviewed 900 police officers. Think of what an act of courage that is. To go into the heart of a group that you've been fighting for 20 years and ask, "What do you need?" And what she heard was fear beneath the brutality. Time and time again, "Ms. Rice, I'm terrified of black men. Ms. Rice, you know, those black men, they come out of prison, they have that great Hulk strength. I'm afraid they're going to kill me. Can you teach me how not to be afraid of black men?" How tough is that to hear from a group of people who've pulled over your neighbors, pulled them out of their cars, thrown them on the ground, and searched them with no provocation? And her response to that was not labeling them, but saying, "To me and my community, that sounds like racism. To you, it doesn't." It's a true expression of fear. And any solution that we're going to come up with that's going to work has got to work for my community, and it's got to work for you as well. So we need to work together. There's a model of courage. So they came up with a new model of policing. They brought together the community, civil rights advocates, the police force, and they came up with a four-pronged model of policing. Police hanging out in the neighborhoods, tutoring kids, setting up sports teams, and even setting up health screenings. And you got to ask yourself, come on, this is a gang-torn neighborhood. This is a neighborhood with a paramilitary presence in it. And you're gonna form study groups and health screenings. How did that work? In Nickerson Gardens, where it was piloted, 66% drop in property crime, 90% drop in physical crime. That means people getting hurt. The Watts neighborhood is still torn by struggle between police and the residents, but overall, 70% drop in homicides. Been very effective. It's held up as a model around the country. And that model that we talked about, that model of interacting, of showing compassion and empathy, works system-wide in other areas as well. It works when, for example, you're trying to reduce recidivism among prison inmates, and it's been shown to be effective at fighting bullying in school districts where zero-tolerance policies fail. So it generalizes. What's the takeaway? Compassion is power. Compassion is not what you fall back on when force fails. Compassion, if done deliberately, can turn enemies into allies. And when that happens, you're solving different problems that you started with. And you're facing solutions that weren't on the table and weren't in your imagination when you started. Compassion is power. So what does that mean to you? I don't know what part of the world you're trying to change, or what change you may feel being thrust upon you right now. But wouldn't it be great to be powerful? Wouldn't it be great if you could create results like that at critical times and it wasn't a miracle? And you can. You can win and other people don't have to lose. You can create change and you don't have to force people. And the process can be healing. So how do you start? Next time you're toe-to-toe with somebody, whether that's face-to-face or whether that's over Twitter or over Facebook or whatever social media you have, next time you're face-to-face with someone who opposes you, who threatens you,
who annoys you, who angers you, who you see as an enemy, consider that the 4 most powerful words that you can use may not be, "This will not stand." It might be, "What do you need?" Thank you. ဒီနေ့မိခွန်းကြီးအများကြီးလက်ခံရရှိထားလို့ဘုံဘုံမြန်မာဘာသာတစ်ဘာသာတည်းနဲ့ပဲပြောလိုက်တော့မယ်အချိန်နေနေမှာဆိုလို့မိခွန်းကြီး15ခုလိုတော့ရှိတယ်မသိပါဘူးဒါလေးအရေးကြီးတဲ့မိခွန်းကြီးဖြည့်ပြီးမယ်သူပြောသွားတဲ့အခါကရုဏာကရန်သူကိုမိတ်ဆွေဖြစ်အောင်ပြောင်းလဲနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ collaboration ဆိုတာကပူးပေါင်းဆောင်ရွက်တယ်ပူးပေါင်းဆောင်မှုကိုဖြစ်စေတယ် compromise တော့မဟုတ် compromise ဆိုတာက short ပေးတယ်ဘယ်ဘက်မှ short ပေးဖို့မလိုဘယ်ဘက်မှ short ပေးဖို့မလိုဘူးဆိုရင်ကရုဏာမပါဘဲနဲ့ဒေါသနဲ့တန်တရားနဲ့ဆိုရင်ပေါက်ပွဲဖို့ပဲဒါကကရုဏာနဲ့ဆိုတော့တန်တရားနဲ့ဆိုပြီးမယ်အဲ့တန်တရားကအားနေသွားတယ်ချင်းချင်းဒီလို collaboration ပြဿနာတစ်ခုပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ခြင်းတယ်ပူးပေါင်းပြီးတော့ဖြည့်ရှင်းခြင်းတယ်ဖြစ်လာတယ် collaboration not domination တစ်ဖက်ဖက်ကကြီးစိုးတာအဲ့ဒါလည်းမဖြစ်ဘူးတဲ့ကရုဏာနဲ့ now confrontation ဆိုတာကထိပ်တိုက်ရင်ဆိုင်ကရုဏာနဲ့ဆိုရင်ထိပ်တိုက်ရင်ဆိုင်မှုအစား collaboration ပူးပေါင်းဆိုင်မှုဖြစ်တယ်သူပြောတယ်သူရဲ့မန္တရာကတော့သူရဲ့ဂါထာပဲဆိုပါတော့သူရဲ့အောင်ဂါထာကတော့ဘာလို့စကလုံးလေးလုံးပဲ What do you need? What do you need? တစ်ဖက်သားရဲ့လိုအပ်ချက်ကိုတွေးပြီးတာ So today I won't be translating. I won't be speaking in English because I have got lots of questions. So I'll be speaking only in Burmese today, not also in Shan, and not in Chinese. ဒါတွေပြောပြတာကကရုဏာကိုအသေးပန်နိကြဘယ်လိုလက်တွေ့လုပ်ကြတယ်ဆိုတာလေ